Туруу үлэһит диэн ханнык даҕаны үлэттэн чаҕыйбакка, тыа хаһаайыстыбатыгар сылгыга сүөһүгэ сыстыгас киһини этэллэр. Уонуттан биллэн турар, биһиги норуоппутугар бу маннык дьону өрүү өрө тутарбыт. Ол курдук бүгүҥҥү сайылык биэригэ биһиги Килдэмҥэ кэлэн турабыт. Манна Татьяна Ивановна Николаева бас билэр хаһаайыстыбатыгар үлэлиибит. Уонна кини хаһаайыстыбатын туһунан кылгастык сырдатар эбит буоллахха, тыһыынчаннан перепелкалардаах, сүүһүнэн индюктардаах уонна бас билиитигэр оттон кини бэйэтигэр диэн казаны иитэр, кууруссаны иитэр уонна хаастардаах. Дьэ Татьяна Ивановна үтүө киһиннэн. Үтүө киһиннэн телевизорынан көрөөччүлэр. Мин 2017 сыл февральтан хаҕалаабытым фермерскай хаһаайыстыбаны. Онтон булаана инники перепелкалары ииппитим. Быйылга да холобура всегда перепелкалары иитэ сылдьабын сөп. Онтон быйыл хаҥа индюктары иитэн эрэбин боруобу ну впервые в жизни диир курдук. Онтон уонна хаастары эмиэ саҥа иит боруобалааммын холобура аҕыйаҕы хайдах эбитий диэммин иитэн эрэбин сөп саҥа. Уонна аҕыйах кууруссалаахпын. Уопсайынан 2017 сыллаахха февральга мин крестьянское хозяйство буолбутум. Онно буоллаҕына аҕыйах перепелкалаах этим инники. Кыра гаражка туппутум. Онтон онтон кыратык атыыга барар этэ уонна спрос бөҕө буолбута. Ол иһин элбэппитим. Хымыытыгар наадыйаллар этэ, маҕаһыыннар куруук хакаастыы тураллар этэ. Маҥнай өссө маҥнайгы сылга вообще хымыытым тиийбэккэ ыксал бөҕө буолааччыбын сөп. Оччо оччо буолбутум. Онтон наһаа элбэппитим сөп. Элбэппитим кэнниттэн аны буоллаҕына били спроһу аһары элбэтэн кэбиспиппин ол иһин эмиэ төттөрү кыччаппытым. Ол иһин билигин буоллаҕына эмиэ ол ол ити элбэҕи тутун олорорум буоллаҕына наһаа наадата суох курдук диибин. Холобура Дьокуускайга спрос наһаа улахан буолбатах. Өскөтүн улахан эбитэ буоллар мин хүрбэ да тыгын тутуом этэ. Спрос элбэх эбитим. Аны бу этэ тылланар буоллар олох үчүгэй буолуо этэ, ону этим буоллаҕына убойнай сыах иҥин диэн требование элбэх, ол иһин бу кыайан атыылаабаппын. Маҕаһыыҥҥа туттарбат. А так можно билэр дьоҥҥо тылыахха сөп, бэйэм дьонноргун оннук эрэ гынабын. Онтон маҕаһыыннарга, рестораннарга этэ бары ыйыталлар, спростаах этэ. Ону буоллаҕына убойнай сыах тутан турабын, онтугум үлэҕэ таҕыстаҕына атыылыам эмиэ. Индюк уонна перепелка этин. Документациятын барытын оҥоро сылдьабын, Меркурий иҥин барыта требованиены барытын тутуһаатыгым төһө кылларын. Бу бу зданияны 300 квадратных метров туппутум. Хэп, ону онно буоллаҕына туох 300 онтон ол манна индюк эрэ олоруохтаах сөп быраабыла быһыытынан хэп. Онтон Ол ол дальше турар автон хаамыылаах сиргэ перепелка олорор. Ону ону буоллаҕына холоро биир биит олорор сиригэр атын бииди олордуллубат. Ону буолан тутуһаммын оннук гыммытым. Онтон сир көрдөөбүппэр Кытыан сыллаахтан сир көрдөөбүтүм, чтобы маннык кыра территория жилой райоҥҥа кэнники будущем маннык үлэлиир сатаныа суоҕа дии санааммын. Ону олох хайаабатахтара. Сир суох этэ. Ханна биэрдэхтэринэ хаһаайыннаах буолан иһэр табаҕа табаҕа дикки уонна ити воинская часть воинская часть сир эбит ол иһин биэрбэтэхтэрэ. Онтон ити быйыл быйыл дьэ биэрдилэр саҥа. Аны туран ол биэрбиттэрин кэнниттэн аны птицеводство көҥүллэммэт диэн турбуттара. Онтон нэһиилэ араас ити туохтарга тэрилтэлэргэ бэрэбиэркэлэтэн, көҥүллэтэн, көҥүллэннэ оннук диэн. Пока птицеводство көҥүллэнэр диэн оҥоттордум барытын докуменын. Уонна стройка. Дьэ уонна бу кэннибитигэр турар дьиэҕэ манна туох баарын иһирдьэ кэпсиэххэ. Иһирдьэ индюктар олороллор. Быйыл хаҥа иитэбин сэм индюктары. Онно Индюктар диэбиккэ ылаттан индюктарбытын иһирдьэ киирэн, бачча кэлбиччэ иһирдьэ киирэн кэпсэтиэххэ дии. Быйыл хаҥа иитэҕин эн уончака сыл устата перепелкалары ииттэҕиҥ дии. Уоннаттан индюктары ииппитиҥ биир ый буолла хайдах эбитий? О, индюк иитиитэ диэн олох улахан хаппырыыс эбит. Перепелка хаппырыыс, оннооҕор өссө улаханнык хаппырыыс ити индюк эбит сөп. Оруобуна температурата, влажноһа сөп түбэспэт буолла. Кинилэр буоллаҕына холобура 23 градустан түстэҕинэ билигин арыый улаханынан биир ыйдаахтар 23 температурата 23 буолуохтаах. Ону түстэ даҕаны биир муннукка мусталлар, ону хайа курдук үрү үөһэ тахсаллар. Уонна буоллаҕына ол тахсан бараннар аллара олорор индюгу тэпсэн кэбиһэллэр холобура. Дьэ, доҕоттор, көрүөххэйиҥ эрэ бу курдук биһиги индюктарбыт олорор сирдэригэр киирдибит. Манна ахсаан туһунан этэр эбит буоллахха, 500 кэриҥэ диэтибит. 500 кэриҥэ индюк бар. Кырдык эргиэн биэрэрэ. Бу индюктарбыт дьэ хайдах көрүүгэ истигэ Индюк буоллаҕына комбикорма специальнай сөп. Специальный комбикорманы аһаппатаххына кыайан улааппаттар уонна улахан ыйааһын буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол иһин атаҕа уйбат буолан хаалыан сөп. Холобура, арай сүүрбэ киилэ буоллун, ити хиппинньигэс атаҕа барыта ону уйуохтаах буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына ханнык эрэ кальция, витамины, микроэлемены тиийбэт буоллаҕына, ытынан кэбиһиэн сөп, атаҕа уйбакка уонна хите улаатымыан сөп. Ол иһин буоллаҕына олох аһыгар эмиэ хаппырыыс уонна ону таһынан бу температурный режим олох барыта үчүгэй буолуохтаах. Ону бу помещениеҕа ол вентиляция бөҕө мин буоллаҕына займ ылбытым сөп. Фонд, фонд поддержки предпринимательства хата займ биэрбитэ. Онон буоллаҕына бу оборудование на миллион ылбытым ол тугу вентиляция үс үөһэ ол турар уонна бу окошкаларга уонна бу Бу вентиляция вентиляциябыт бу тураллар ол вентиляторбыт окошкалар диэтиҥ дии онно Ону таһынан бу буоллаҕына автоматизированное кормление диэн эмиэ бу бу уутан барыта бара турар гына оннугу барытын хакаастаан ылбытым Новосибирскайтан. Оттон бу чахчы даҕаны автоматизированное кормление диэн көрүүгэ-истиигэ үлэни олус судургутар буоллаҕа дии. Автоматизированное кормлениебытыгар чугаһыаххайыҥ, көрдөрөбүт. Бу баар дии. Аха, бу бу баар манна чугаһаан көрүөххэ. Мин аха көмөлөһүөм эрэ мэрэ микрофоммун тутара. Бу маны бартын ылан кутабын да? Аха бартын Бу тугум диэ? Бу буоллаҕына гренадир диэн таак диэ. Таактабай онтон финиш диэн бартын кутан кэбиһэбин. Маны таһынан манан эрэ аһаабаттар сөп. Күөх оту, луугу, өссө творог Кэнин барытын кинилэргэ биэрэн иһэбин. Творога барытын кинилэр сииллэр эмиэ. Уонна буоллаҕына ити сыворотку барытын кинилэргэ биэрэбин. Чтобы доруобай буоллуннар диэммин. Ол иһин казаны холобура ылбытым. Балар көрөрүм. Маны үлэлэтэн көрдөрөбүт да хайдах кыйырын? Э, таһырдьа таххан баттанар да? Баттаан, аха, дьэрэ баттаан киирэр. Билигин Татьяна Ивановна биһиэхэ таска баар эбит. Бу тэрилин үлэлэтэр тугар. Дьэрэ эти таһырдьа таххан кнопкатын баттаата уонна бу көрөбүт. Бу манан аха тарҕанар. Уонна отон Татьяна Ивановна бу турбаларынан барар диэтиҥ дии? Манан барар ону маннык төһө даҕаны аттан киирэн буоллаҕына киһи Э бу маннык бэйэҥ хайаан биэрэҕин да? Эй, дьэ бу курдук оттон. Биллэн турар маннык автоматизированнай аһатар тэрил диэн киһи тыа хаһаайыстыбатыгар чуолаан диэн эттэххэ олус судургутар бөҕө буоллаҕа дии хас биирдии киһиэхэ үлэтин. Онуоха бу ортотугар аһыыр бу көтөрдөрбүт аһыыр сирдэрэ бу кэннибитигэр биһиэхэ манна уу иһэр сирдэрэ баар. Утаппыттар быһылаах көрөрбүт курдук бу манна чугаһаан тураллар олус аһаабыттар элбэхтэ тото-хана уонна Татьяна Ивановна аны билигин уубутун холбоон көрдөрөбүт да уубутун холбоон көрдөрөрбүтүгэр Татьяна Ивановна эмиэ таска тахсар дьэрэ уоннаттан бу көрүөххэйиҥ Бу манна те аһыыр аһы тарҕатар тэрилбит араҕыста, аны билигин уу баран эрэр. Бу көтөрдөрбүт көрүҥ эрэ ол олус утаппыттар. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Дьэ бу. Бу көтөр ыйааһына төһө буоларый бу маннык буолар да ортотунан? Киирэ буолуохтаах улааттаҕына. Бу буолан улаатар туохтар Туох буоллаҕына, онтон сүүрбэ эҥин буолуон сөп. Улааттаҕына 30 кило буолар диэн эттибит дии. Буолар. Оннук боруодалар бу специально олох Хас ыйынан ситэр диэтиҥ? Түөрт ыйынан ситэр. Ээ, түөрт ыйынан. Оттон бу Ону түөрт ыйынан холобур үс ыйынан уже уппулахан буолуохтаахтар. Мин биһиги көрдөрөр туохтарбыт биир ыйдаахтар дии. Оннук. Уонна буоллаҕына ветеринарияҕа анализтарын барытын пометтарын илдьэн туттарбытым. Уонна буоллаҕына туохтаабытым. Ити от птичья гриппа кэлэннэр эбэһээт требование ол прививали прививкалаабыттара. Ол буоллаҕына түөрт нэдиэлэ буолбуттарын кэннэ булгуччулаах. Ону утарыласпаккын Оччоҕуна биирдэ Меркурий сытын. Дьэ оттон бу Бары бары тугу барытын тутустаххына биирдэ көҥүллэнэр. Отоннук буоллаҕа диир дэбилгэ эппиэттиэхтээх буоллаҕыҥ дии. Дьэ оттон бу туохтарбыт көтөр көтөрдөрбүт хайаатылар оттон бу уубут аһары бараары кынна. Бу отон бу маннык эмиэ түгэн баар буолааччы дии. Умнан кэбиһэн холбоон туран кэститтим. Дьэ, оттон бу маннык аһары кэпсэтэ туран аралдьыйан хааллыбыт. Аны билигин дьэ бу көтөрдөрбүт аһаан бараннар утаттылар. Холбоон көрүөххэ эрэ. Холбонон турар. Уже Ээ, бу маннык кыра-кыралаан түһэ турар да? Хаапылкаларынан түһэр да? Ээ, бу напора аһары улахан буолан маннык хабан турабын ол иһин бу. Напорын оччоҕуна били манан уу тохтубат. Манан эрэ тохтур. Оччоҕуна бу хайдах бээлэрэ маннык хайааннар хайыыллар дуо эбэтэр Тоҥсуйдахтарына биирдэ туохтур. Утаммалыыр. Маннык гынан бээлэрэ билэллэр ону. Билэллэр диэ. Отон хайдах эрэ билбэттэр быһалаах диэ. Бараллар бу утаттахтарына кэлиэхтэрэ. Утаттахтарына. Чугаһатан көрдөрүөххэ эрэ холобура бу маннык бу маннык тоҥсуйдахтарына уулара түһэр эбит. Бу дьэ утаппыттар, аны кинилэргэ эмиэ көмөлөһөн биэриэххэ. Бу маннык курдук. Дьэ бу олус туохтар дии. Куота сылдьыбаттар киһиэхэ кэлэ сүүрэ тураллар дии. Олох куоппаттар үчүгэй баҕайылар. Курдук ону куотан эрэйдээбэттэр буолар. Киһиэхэ бэйэлэрэ маннык кэлэ тураллар олох. Киһини наһаа сөбүлүүллэр, үчүгэй баҕа көтөрдөр эбит. Бу киирэн турар туохпутугар температурабыт олус итии дии. Хүрбэ 3 градус буолуохтаах, ону билигин 34. Бу манна температура бу турар. 30 градус. Температура көрдөрөн турар, бу турар хирбит 30 градустаах эбит. Сөп. Ол вентиляцияны холбонуохтаах этэ, ону пока холбообоппун. Түүн наһаа тымныйар, ол иһин итиини болан. Аха, сөп. Дьэрэ, күндү доҕоттор, санатабын эһиги сайылык биэриини көрө олороҕут Саха национальнай көрдөрөр компания ханаалыгар. Билигин биһиги кылгас угуйка тохтуубут, ол кэнниттэн биэриибит салҕаныаҕа. Хайаан даҕаны тэйимэҥ ыраат. Ситигүлүтүө киһэннэн убаастабыллаах көрөөччүлэр санатабыт эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар сайылык биэриини көрөҕүт. Оттон бүгүн биһиги Килдэмҥэ үктэнэн турабыт Татьяна Ивановна Николаева бас билэр хаһаайыстыбатыгар. Оттон бу биэриибит маҥнайгы түһүмэҕэр биһиги индюктарбыт олорор сирдэригэр киирбиппит, көрбүппүт, истибиппит, хайдах кинилэри аһатарбытын. Оттон чахчы даҕаны олус биллэн турар сыралаах үлэттэн кинилэр бу маннык үүнэ сайда турар буоллахтар. Онуоха мин истибитим хэп Бу индюктары иитэргэ олус итии сиргэ тутуохха наада эбит диэн. Ону хайдах тутуһаҕыный? 30 градус диэн көрдөрдүҥ дии. 30 градуһуҥ инник күнү быһа турар да? Оннук туруохтаах. Ону хүрбэ үс градуска дылы хаамай намыһаҕа буолуохтаах. Хүрбэ үс градустан түстэ даҕаны олох тоҥон киирэн биир муннукка бар мустан баран тэпсиһэн кэбиһиэхтэрин сөп. Бу буолааны муостата буола соломо, эпиилкэ буоллаҕына олох хиэн-хиэн иҥин хараннар өлүөхтэрин сөп. Бу соломону буоллаҕына Алта ый буолан баран биирдэ билигин манна олох биир да сыт суохпут да. Олох даҕаны бачча элбэх олороллор уонна мин ыраастаабаппын. Бу холума барытын питайдаан уохханар уонна вентиляция даже үлэлиир. Вентиляцияны үлэлэппэппин даҕаны необходимость нету. Тоҕо диэтэххэ бу соломо олох үчүгэй эбит. Уонна бу зданиены тутууну о алмаас оҥорбута. Манна буоллаҕына субсидия Минсельхоз биэрбитэ. Бу здание, именно бу здание. Ол буоллаҕына барыта ити бу көҥдөйүн тутууга ол ровно тиийбитэ. Онтон ити бу атынын оборудованиены иҥини барытын займ ыламмын онон атыыласпытым. Биир миллион манна барбыта, уопсайа 5 миллион займ ылбытым. Кредит онтугайбын төлүү сылдьым. Онтон Мин улаханнык махтанаммын Минсельхозка ол миэхэ хаччы историческое событие курдук хаамый бүтэһик кумааҕыннан толоруулаах ол кэнниттэн оннук буолбатаҕа. Уонна буолаана впервые Минсельхозтар куоракка ол көмөлөспүттэрэ. 30 миллиону биэрбиттэрэ, онтон миэхэ биэһи биэрбит. Ото бу маны тутарга хаччы биэрбиттэригэр мин улаханнык махтанабын. Мин совхоз олох улаханнык оннук поддержкалаабытыгар. Уонна усакааларга улаханнык махтанабын. Управление сельского хозяйства Марат Юрьевичка уонна мэрдэргэ мэрияҕа Григорьевка улаханнык махтанабын. Уонна ити Винокурова Евгения Валерьевнаҕа специалист олох үчүгэй. Куруук аайы отчуот оҥоруутугар эҥин отчуот эҥин оҥоруута барыта биир киһи барытын гынар. Ол онно буола успейдиэххэ наада түргэн баатык. Ол иһин бу кини онно сүбэлиир усукаалар уопсайынан сүбэлииллэр, көмөлөһөллөр барытыгар кынсаллар. Ол олох үчүгэй. Онтон бу биһиги киирэн турар дьиэбитигэр кыһыҥҥы диэн буолар буоллаҕа. Дьиттэн кыһынын холобура бу билигин 30 градус ка олоруохтаахтар индюктарбыт 23-тэн түһүөхтаахтар диэтик. Онуоха кыһынын отоплениен чааһа ыйытыыта боппуруоһа хайдаҕый? Ол хаамай улахан боппуруос проблема буолан турар билигин. Ол Ону буоллаҕына холобура модернизация диэн газ гааһынан газ киириэхтээх. Ону барытын сметатан барытын оҥоһуллан турар. Только буоллаҕына билигин ол тоҕо эрэ модернизацияны гынымаары гыннылар курдук. Ол иһин буоллаҕына улахан проблема сотору кыһын буолуо. Эй, дьэ, оттон оннук бөҕө буоллаҕа. Дьэ, оттон биллэн турар бу кыһын хайаан да отопление киириэхтээх буоллаҕа дии маннык. Ону ол Пушканнан ылтан турар буоллаҕым дии. Ити түүн үс кэмин тахсаммын бөрүөккэлиибин ол пушканы. Мин маны туохтаан баран буоллаҕым дии. Манна кэлбэппит дии уонна. Манна кэлбэппит ол иһин дьэ аха билигин операторбыт тахсар. Уоннаттан Татьяна Ивановна бу индюктара индюктары индюктаргын көрөн чоҕуна бүгүн бүттүҥ да манан. Итахатам мааҕын эрдэ аһаппытым барда. Киэһэҥгитин киэһэҥҥилэрин аһаттыҥ, уулаттыҥ уонна дьэ харсыарда кэлэр буоллаҥ дии. Харсыарда кэлэр. Сөп, дьэ аадьуо хамыхтары Татьяна Ивановна биһини күүт. Сөп, аны билигин бу биһиги индюктарбыт дьиэлэриттэн таҕыстыбыт. Аны аадьу оргууй аҕай перепелкаларбытыгар хааман иһэбит дии. Ото эти отопление вопроһун өссө төгүл аһалгыы хайыаххара? Отоплениены олох мин буолаҕына ити бу манна да тутан кэллэҕим диһэр. Ол займ ылан, займ ылан уонна ити ол мин совхоз туоҕунан көмөтүнэн иҥин барытын бу бу барытын объектар үс объект уонна ол убойнай сыах барытын тутан бүттэҕим диһэр. Онтон салгыы билигин өссө отопление киириитигэр эрэнэ сылдьыбытым модернизация диэн баҕар көмөлөһүөхтэрэ диэн ону буоллаҕына пока тохтуур курдук диэбиттэрэ. Пока биллибэт. Оннук улаханнык көмө онно бүтэһигэр үчүгэйдик көмөлөһөн хаалаллара буоллар наһаа олох үөрүүлээх буолуо этэ, улахан махтал буолуо этэ, барҕа махтал буолуо этэ. Холобура мин эмиэ ол ону гынар буоллахпына эмиэ хаччы иэс ыллахпына эҥин кыаллыан сөп. Вот эти эттиҥ дии. Оннук. Вот эти үксэ субсидиянан гранынан иин туһанан онно төлөһөн хайаан ылар буолуон дии көмөннөн. Уох, оннук бута. Уох, мин ону буолааны бэйэм күүспүнэн итикна сылдьабын бу. Бу бу ити биир объекка холобура бардаҕа дии ол. Ити объект буолаҕына субсидия көмөтүнэн ити индюк диэн эһэп. Онтон атыттара буоллаҕына бу бэйэм күүспүнэн. Бу перепелка киэнэ уонна ол убойный суох, уонна административное здание. Ити барыта буола займ ылбытым. Займ ылбытым били. Фонд поддержки киэнэ, фонд поддержкаларга барҕа махтал. Миэхэ көмүс отон кредит хаччы биэрбиттэрин, займ биэрбиттэрин. Ол ол биэрбэтэхтэрэ буолла тутуллуо суох этим. Ол онтукаҥ займыҥ бырыһына хас диэтиҥ? Төһө уһуннук? 10 бырыһыан үс сылынан төлөөн бүтэриэхтээхпин. 3 года срок. Онтон оччоҕуна уопсайынан бу маннык перепелкалары иитэр Ыйга 190 иҥин тыһыынча буолар төлөбүрэ. Төлөбүрэ. Көрүй, бу маннык уопсайынан перепелкалары индюктары иитэр, ото индюктары хаҥа аҕалаатаҥ дии, перепелкалары 10 сыл устата иитэбин диэтиҥ, маннык ити внушительнай соҕус сууманы этэҕин дии. Ону бэйэм төлүүбүн диигин дии. Аны оччоҕуна барыһыраҕын үчүгэйдик диэн буолар дуу? Барыһырбат барыта онно бара турар. Билигин холобура хаччым. Ол манна билигин перепелкалар буоллаҕына. Этин атыылаппаттар дии. Этин атыылаталлара буоллар арыы үчүгэй буолуо этэ буолуо. Аҥардас сымыытынан эрэ ол. Аҥардас сымыытын аҕыйах бу. Аны билигин ити сымыытын эппитиҥ диэн мааҕыын биэрибит хаалыныытыгар наһаа дьон спрос наһаа улахана суох, ол иһин наһаа үчүгэйдик атыыласпаттар диэн дии. Куурусса киэнэ спростаах буолар, онтон бу киэнэ буоллаҕына дьоннор билбэт буоланнар хоччо-бачча улаханнык. Кириэххэрэ? Бу инкубатордар тураллар. Ээ, бу инкубатордарбыт тураллар. Аха, бу диэки Займ хаччытынан ылбытым. Бу 800 тыһыынча холбоон. Ол мин займы 5 миллион ыллаҕым дии. Онтон бу уонна бу миллионтан тахса бу зданияны туттарбытым уонна ол ол зданияны туттарбытым. Онон барытын ол ылбыт хаччыбын бардым бу оборудование ылан бүтэрбитим онно тута. Дьэ бу манна иһидьэ киириэхпит иннэ бу кыып-кыччыгый перепелкаларбыт ти дьэ Татьяна Ивановна кэлэ Миэхэ бу түөрт сүүс тахсыбыта. А так мин сэттэ сүүһүн таһаарааччыбын биирдии таһаарыыга. Бу ырыга бу түөрт сүүһү таһаарбытым. Хаҥа түөрт сүүһү. Түөрт сүүһү диэ. Онтон мин биирдии ууга тыһыынчанан куруук угабын сөп. Онтон сэттэ сүүс игин 600 тахсыан сөп. Бэйэм хаҥыппыттан көтөрүн сымыытыттан бар. Оннук. Бу аллара Астаабыта биир киһи ол иһин ити таарыйа диэммин таһаар постоянно таһаара турабын эдэрдэри холбуттаран Бу ити перепелканы төһө акаастыыллары төһө спростааҕый? Перепелканы тыыннаахтыы эҥин хороҕор ылаллар. Наһаа спростаах буолар. Оттон дьоннор элбэҕи ииппэттэр диэбэ. Тоҕо эрэ. Үөрэталлар быһыылаах. Оннук буоллаҕа дии. Бу үөһээ эмиэ баар, аллараа эмиэ баар. Сөп. Дьэр аттан аны билигин иһирдьэ киириэххэ дии. Иһирдьэ киирэн көрүөххэйиҥ. Иһирдьэ биһиэхэ өссө элбэх перепелка бар. Оо, дьэр доҕоттор, бу бу перепелкаларбыт баҕас бөдөҥнөр уонна кинилэр сымыыттаабыттар аҕай дии. Дьэ бу сымыыттаабыттарын ылан көрөн тутан көрүөхпүн сөп. Бу маннык курдук бүгүн эрэ сымыыттаабыттар дии. Бу наһаа үчүгэй дии. Дьэрэ отон бу Биир перепелка сымыыта уон куурусса сымыытыгар по питательности уонна микроэлементам тэҥнэһэр. Витаминэ мин уон төгүл элбэх куурусса киэниттэн холобура. Бу кыра гынан баран биир уон куурусса сымыытыгар тэҥнээх. Кальция микроэлемена. Уонна буолаҕына бу бу буоллаҕына туох ити нэһилиэнньэни элбэтиигэ туһаныахха сөп. Холобура маны күн аайы уону биэһи сиикэйдии иһэр буоллаҕына, холобура ити демографическай туоҕу быһаарыахха сөп. Дьоннор буоллаҕына холобура витамин иэлээх уонна буоллаҕына натуральная виагра буолар. Ол иһин буоллаҕына дьоннор холобура бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэннэр элбэх оҕо төрүөн сөп. Оннук. Куурусса сымыытыттан уон төгүл иҥэмтиэтэ элбэх туһалаах диэтиҥ дии. Оччоҕуна бу мин холобура перепелка сымыытын хаһан даҕаны сиэн көрбөтөҕүм сөп тус бэйэм. Онуоха бу маны харсыардааҥҥа аска яичница оҥостон иһиэххэ сөп дуо? Аха, сиэн оннук. Ото яичницаны киһи тоторун курдук элбэх, наһаа элбэх сымыыты яичницалыахха наада буолуо дии. Наһаа тото. Маны аска даайы биэһи күүкэйдии иһиэтэххинэ ордук питательноһа барыта натуральнай оруобуна киһиэхэ иҥэрэ. Уонна 100%, почти 99% усвоить буолар. Куурусса киэнин курдук буолбатах. Пластмасс курдук буолбатах буолар. Нежнай баҕайы. Онон буоллаҕына билэр дьоннор особенно куруук аайы ылаллар. Күн аайы хасса да аайы биэһи иһиэтэххинэ, даже онкологияны эмтииллэр саахарнай диабеты кытта киикэйдии хас хасса да аайы турааттан. Это бу перепелкаларбыт манна батан аҕай олороллор эбит дии. Манна биирдии отсекка 30 батар. Биир перепелка уон квадратка. 10 сантиметр кэтиттээх, 10 сантиметр туоралаах иргэ олоруохтаах биир соҕотох перепелка. Дьэ, отон олус сымыытыыллар аҕай эбит Хас күн аайыттан бачча элбэх сымыыты ылына ыла олороҕут. Сөп, дьэр доҕоттор биһиги билигин кылгас угуйка тохтуубут. Кылгас угуйукка тохтуубут, ол кэнниттэн биһиги биэриибит салҕаныыга хайаан даҕаны биһигини кытары бииргэ буолуҥ, тэйимэҥ, ыраатымаҥ. Санатабын. Дьэрэ, доҕоттор, өссө төгүл үтүө киэһэннэн сайылык биэриигэ биһиги Татьяна Ивановна Николаеваҕа Килдэмгэ кэлэн турабыт уонна биһиги көрөргө курдук илиибитигэр перепелка сымыыттарын хахтарын тутан турабыт. Ол аата биһиги билигин сымыыттарбытын хомуйан аҕалыыбыт. Билигин хомуйуохха. Дьэрэ, хайдах хомуйабытый? Атын көннөрү сымыыт курдук ылан хомуйарбыт буолуо дии. Манна хомуйабыт аһа. Манна хомуйан ылабыт барытын. Күн аайы хомуйан иһэбит. Күн аайы хомуйан иһэбит да? Мин эмиэ бу маннык уурталаан хомуйан хаҕылыыбын. Э, онно бар диэтиҥ да? Атын бу чахчы даҕаны олус туһалаах иҥэмтиэл. Көр эрэ бу алдьанан хаалбыт дии бу биир ымыт. Алдьанан хаалыан сөп ону быраҕабын. Бу алдьаннаҕына маннык буолар эбит. Редко буолар. Эти тоҕо алдьанарый? Ото тоҥ туох эрэ тоҥсуйбут бу куһаҕан. Маны маны индейкаларга хаччаппыт Сөп. Чэһэп буолар ини бардыбыт. Бардыбыт да. Уура. Дьэ, эйиэхэ туолла, чэ, чэ, бардыбыт. Мин халгыы кэлин хомуйуоҕум хэп. Бу манна күндү доҕоттор, санатан этиэххэ наада, Татьяна Ивановна бу үлэлиир хаһаайыстыбатыгар соҕотоҕун үлэлиигин дии Татьяна Ивановна. Хоҕотоҕун хара харсыырдаттан хараҥа диэри кини үлэлиир. Уонна дьэ бу билигин хомуйбут сымыыттарбытын холодильникка аҕаллыбыт. Холодильникка манна бу сымыыттарбыт хаалаллар уонна Бу манна тураллар харсын баран атыылыгын да? Аха, атыылаан харсын олох барабын бу. Атыылыыбын барытын хомуйаммын тиийэммин. Дьэ бу Морозильная, э, холодильная камера 8 аҕыс градуһу тутан турар. Хаҥа эми оҥотторбуппут, эмиэ бэйэм хаччыбынан оҥотторбут. Бу холобура перепелиный сымыыттарбыт хас температураҕа баар туруохтаахтар? Бу аҕыска Олох түгүттүҥ сыраады. Сымыыт үлүйэн хаалбат иинде мандыкка? Аха, хуох олох ытыйбат. Уона хотора тылыгын бо. Атын элбэх минуту туттара барабын. Холобура хаһан ылбыт сымыыттарыҥ туралларый? Ити ити бэҕэһээҥҥилэр тураллар. Онтон ол иннинээҕилэр итинник баран иһэн манна очередынан. Ону өссө манна таблица суруйан иһээччибин. Недель аҕыйах хонуктааҕылар барыта. Нэдиэлэни кыайбаттар, 5 хонуктаах Сөп, дьэр атта биһи тахсыахха. Бүгүн барыахтаах. Атын хас киһи ахсын бараҥҥын маҕаһыыннарга туттараҕын дии? Күнүс. Ээ, күнүс. Сөп, дьэр аттан биһиги салгыы баран иһиэх. Отон бу маны кэпсиэххэ эрэ Татьяна Ивановна, бу эмиэ автоматизированный уу иһэр тэрилбит турар дии. Аһа, бочуокпут ити турар уонна оттон бу билигин Татьяна Ивановна маннык бытыылкаларынан хайыыр, туһанар. Бу аҕалар мин көмөлөһөбүн да эйиэхэ. Ээ, чэбээн кытаҕан да. Бу маннык курдук сермянкэннэн таххар уонна уутун толорон биэрэр. Ата ити мааҕын эппитиҥ дии, Ти иһэр ууну хакаастыыбын диэбитиҥ бодобуостартан. Аха. Дьара уоннаттан билигин поилка түтэр кэллэхпитинэ бу манан бар дии. Аха. Бу оттон эмиэ туохпут курдук мааҕын индюктарбыт иһэр уу иһэллэрин курдук кинилэр маннык тумсуларын таһаараннар бэйэлэрэ бу маннык хайыыллар. Бу кинилэргэ эмиэ биһиги көмөлөһөбүт. Ууларын иһиттэрин уунан толорон биэрэбит. Дьэ, бу курдук. Бу курдук биһиги перепелкаларбыт уулууллар, утаттахтарына хайаан даҕаны иһэллэр уонна элбэх сымыыты Татьяна Ивановнаҕа сымыыттаан биэрэллэр. Ол сымыыттарбыт буһуталлар көрдүбүт дии. Бу сымыыттарбытын хайаан даҕаны биһиги хомуйуохтаахпыт. Аха. Дьэ ол кэмҥэ Татьяна Ивановна үлэ-хамнас бөҕөтө буолла. Атын үлэ киһини киэргэтэр диэн санаанан халайтаран Татьяна Ивановна хас сарсыарда ахсын эрдэ биһиги мааҕын кэлбиппитигэр 5 чаастан турабын уонна үлэм оннук саҕаланар уонна киэһэ хойукка диэри тоҕуска уоҥҥа диэри сылдьабын диэбитэ. Онуоха бу курдук уутун толорор ууларын хайыыр уонна бу перепелкаларбыт бу наһаа үчүгэйдик ууларын иһэллэр дии доҕоттор. Быдьаһа-быдьаһа диэбит курдук уонна кинилэр бэркэ билэллэр бу маннык гыннахха уу кэлэрин. Атын чахчы даҕаны били маннык илиинэн кутардааҕар олус табыгастаах уонна соҕотох үлэлиир буолла Татьяна Ивановна уонна оттон киниэхэ бу олус чэпчэки судургу суол буоллаҕа. Онуоха бу перепелкаларбыт өссө аһыыллар. Перепелкаларбыт аһыыр аһыылларыгар хайдах бу манна кутаттыгын дии? Бу манна баҕас илиинэн кутаҕын да? Ыарахан сыаналаахпын букуорум иһиллэр. Специально перепелка киэниһиэхтээх. Оччоҕо ыттара үчүгэй буолар. Бөдөҥ буолар уонна үчүгэй буолар. Мин Амма киэнин ылбытым бу. Атын кэпсээр ол комбикорм туһунан. Амма киэнэ олох үчүгэй баар комбикорм. Ону балаҕанан местнэй диэммин мин местнэйдэри поддержкалыы сатыыбын. Местнай производствоны поддержкалаан мин Амма киэнин ылам. Уонна онно эбэбин атын састаап үөс да эбэбин уонна балык эбэбин оннук. Оттон ол Амма киэнэ аҕыйах боростуой. Ону мин Саха сиригэр улахан дьиҥнээх олох үчүгэйдик комбикорм собуота аһылларыгар баҕарабын уонна бурдук собуота аһылларыгар баҕарабын местный. Оннук эбит үчүгэй буолуо этэ. Уонна оборудованиены эмиэ оҥорор Манна местнай дьоннор бааллара үчүгэй буолуо этэ. Бу оборудование хаҥа, хаҥа кэлбитэ уонна манна дьэбинирэн хаалар, алдьанан хаалар начаас баҕайы уонна тимирэ кэбирэх баҕайы. Бу оборудованиебыт да? Бу перепелкаларбыт турар туохтара? Оруобуна консервная банка сааҕар хымнаҕас. Улам, улам хымнаҕас буолан иһэр. Бастаан таларгар кытаанах курдук этэ да? Маҥнай кытаанах этэ. Икки түгэн чуҥа хеттаһыллаахха Арыы үчүгэй өтө билигин бу аны буолан аны бу бу хайааһын аны экономиялаан да хайдах да кып-кыараҕас гыналлар ону күнү быһа маннык аллара түһэрэн биэрэ сылдьыахха наада. Онтон уруп буоллаҕына дэлэгэй этэ маннык кэтит соҕус. Улам-улам экономия буолан иһэр холобура. Аты комбикормҥа балык уҥуоҕун эбэбин диэтиҥ дии. Туох балыгын собо буолуо дуу, онтон хантан ылаҕын түгэйгин? Күөнэх аты Атыылаһаммын буолааны билин мясорубкалаан буһаран бараммын эбэбин уохтары баҕастары боһоҕону эмиэ местное эмиэ местное стараюсь. Атыылаһабын диэтиҥ дии? Аха атыылаһан. Аты дьоннор атыылааччылар хаас эҥин били морозильниктара суох буолан элбэх мааны ону мин морозильникка хаһанан кэбиһэбин. Онтон ону кыра-кыра биэрэ сылдьааччыбын. А так бэйэм балыктыахпын эмиэ сөп. Аны көҥүллэммэт буол. Ата бу көрөр бу перепелкаларын киһэҥилэрин номнуо аһаан тураллар да? Аһаан тураллар. Ата бу биһи кэннибитигэр көрдөхпүнэ онно курс икки хара курса сылдьар диэн. Ити хара кууруссалар туохтан? Укай үө диэн хара хара эттээх кууруссалар. Хара эттээхтэр ити маннык обычный эт буотах хап-хара этэ барыта иһиттэн уонна бол эмтээх этэ буоллаҕына туһалаах ымыыта эмиэ туһалаах итини буоллаҕына холобура омук иригэр хаамай дорогой рестораннарга эрэ аһаталлар оны ити боруобаҕа диэн ыла сылдьабын Олох оччоҕуна эти бу кэпсэтиибит хаамыытынан иһиттэххэ эн перепелканы эрэ иитэн олордоҕуҥ дии бу уон сыл уоннатын бу быйыл дьэкэлэҥин барытын боруобалаан эрэҕин да Инники боруобалаабытым кролик кролик боруобалаабытым, өссө туох эрэ утка боруобалаабытым уонна олох наһаа үчүгэй дии санаабаппын. Холобура, утка улахан эмтээх доруобуйаҕа туһата. Мин доруобуйаҕа туһалаахха энергиябын барыахпын баҕарабын. Холобура, индюк доруобуйаҕа туһалаах диетический продукт уонна балааны бу перепелка хомуута уонна этэ эмтээх уонна ити курусса эмиэ коза эмиэ ол үүтэ уонна эмтээх онно энергиям барыам мин тоҕо ол үлэлиибин үлэлиибин уонна хибиинньэни иитэн олоруохпун холобура холобура оннук диэм бэйэм оннук саныыбын атын дьоннор атын куруссаны ол иһин элбэҕи ииппэппин Боростуой кууруссалар. Дьиҥэр үлэтэ чэпчэки буол, олох чэпчэки. Кууруссаны мин олох аа-дьуо көрүөм этэ, элбэҕи даҕаны. Хас да тыһыынчаны ону ииппэппин бэйэм. Бу бола перепелка олох сложнай. Үчүгэй туһалаах гынан сложнай ону туох иитэбин бу. Оттон оннук буоллаҕа дии, ымыыта даҕаны кууруссаттан быдан туһалаах диэтиҥ дии. Аха, дьэ оттон биһиги Аһаҕас эфиргэ үлэлиир буоламмыт, биһиэхэ манна куйаар симигэр көрөөччүлэрбит суруйаллар. Олус элбэх ыйытыы кэлбит. Бу перепелкаларгын хантан атыылаһыахха сөбүй диэбиттэр, сымыыттарын хантан булуохпутун сөбүй дииллэр. Сымыыттарын буолааны пятерочка маҕаһыыннарга туттараллар. Сымыыттары ыйыппыттар. Сымыыттары. Пятерочка маҕаһыыннарга туттарабын. Он туттарабын барыларыгар. Хас пятерочка баар барытыгар Покровскайга кытта илдьэбин. Онтон аны буоллаҕына Илин Эҥэр, Мясной двор уонна туохха ити Гурме диэн маҕаһыыннарга барытыгар туттарабын. 203 Уонна кыра фермердэр эмиэ ылаллар этэ. Онтон ол уонна ити по доставке бун диэннэр ылан испиттэрэ уонна хаҥа уонна уонна туесок диэн баар. Хаха иһигэр барытыгар холобура кининэн туесокка хакаастаатахтарына мин ымыыппын буоллаҕына күнүнэн ыланнан ханна баҕарар ханнык баҕар оройуоҥҥа дьиэхтэрин сөп. Туесок диэн хаҥа тэрилтэ баар. Көрүөм дьэ бу уопсайынан перепелка перепелка ымыытын өссө атыылыыллар дуо атын дьон? Атын дьоннору олох интириэһиргээбиппин атыылыыллара буолуо. Мин санаабар маҕаһыыҥҥа мин атын дьоннор ымыттара ханнык эрэ армян иҥин ити кимиэхэ Аайыс иҥин диэн маҕаһыыҥҥа ыһытар баар буолааччы. Аайыс диэҥҥири. Көрөөччүбүн уонна атын маҕаһыыҥҥа биирдэ даҕаны көрө иликпин. Көрүй, оттон Бу диэн эттэххэ, үгүс дьоҥҥо оһонун буолбута буолуо. Һэ, оттон перепелка һымыыта баарын билэр буолуохтаахтар, ол да буоллар быдан туһалаах буоллаҕа дии көннөрү һымыыттан. Бу маннык тутан турар һымыыппыт, холобура бу маннык хаа толору хаа ыһыаната быһа холоон төһө буоларый? Мин икки мэһэ оҕотукку туттарабын маннык толору хааны маҕаһыыҥҥа. Ото холобура атыылаһар киһи төһөҕө атыылаһар? Маҕаһыыннар бэйэлэрэ эбэллэр. Мин бол атыылаһар киһиэхэ икки мөһөөк утукка биэриэхпин сөп холобура миигиттэн ыллахтарына уонна бір ону мин хас биирдии олох успейдаабаппын успейдиирим бу үөрүүнэн тарҕатыам этэ ол Икки мөһөөх 30 диэтиҥ дии. Бу ячейкабытыгар төһө штука 18 штука киирэр. 18 штука икки мөһөөх 30 оккобайга олус үчүгэй бөҕө буоллаҕа диэттэн. Оннук буолуо этэ. Бу көрүҥ эрэ доҕоттор. Ата бу туохтарбыт ымыыттарбыт өҥнөрө араас-араас буолаллар дии. Ити эмиэ тугуттан буоллаҕа дии, породатыттан? Боруодатыттан тутулуктаах. Уонна бу үксүлэрэ миэннэрэ манныктар. Бу пестрай. Маннык маҕан олох. Маҕаны мин убал уонна атыыга дьэрбэрийдээччим маҕаны. Бу атын дьүһүннээх, атын өҥнөөх. Маны тылаабаккын да? Оннук биир эмэ баар, ону мин ылан кэбиһээччим. Дьонно привыкли маннык эриэҥҥэ. Баҕар ити тоҕо маҕан диэннэр сөбүлүөхтэрэ. Сөп, оттон биллэн Биллэн турар, бу маннык сымыыты маҕаһыыҥҥа туттарарга туох баар санитарнай ирдэбиллэргэ, туох баар ирдэбиллэргэ барытыгар эппиэттээн туттарар буоллаҕыҥ дии нуормаларга. Сөп дьэр доҕоттор, онон хайаан даҕаны амсайыахтааххыт перепелка ымыытын диэн буоллаа дии. Олус туһалаах, тускутугар туһаныҥ, хайаан даҕаны атыылаһаарыҥ. Биһиги билигин кылгас сугуйка тохтубут, ол кэнниттэн төннүөхпүт. Дьэрэ, убаастабыллаах көрөөччүлэр, биһиги биэрибитин түмүктүүр түһүмэххэ кэллибит. Отто көрүгү курдук биһиги таһырдьа тахсан турабыт. Уонна кэннибитигэр хаастар, кууруссалар, казалар саҥалара толору. Дьэрэ, Татьяна Ивановна, бу маны кэпсиэххэ. Бу атын эн тус бэйэҕэр диэн итэҕин дии? Мин боруобаҕа диэн быга хаастары быыл хаҕалаатым. Онтон олох үчүгэй буолаттан олох элбэтэр дии санаабым. Элбэтиэм дии саныыбын. Ону хайдах хатанарыттан сөп. Уонна ити икки кытааны буоллаан эмиэ иитэбин. Аңа онтугам эмиэ хайдах буоларыттан. Каза эмиэ санаабар улахан барыстаах уонна доруобуйаҕа туһалаах дии саныыбын. Үүтэ олус хойуу дииллэр дии. Үүтэ буоллаҕына биир биэдэрэ холобура иккиэн биир биир күҥҥэ биэстии лиитэрэни биэрэллэр һэ баччаҕына 10 лиитэрэ буолар ол лиитэрэ биир киилэ үөҥэй буолар холобура аргыҥ ыһыанытыгар диэ ону мин творог оҥороммун ити барыларыгар хастарга ол индейкаларга иитэрибин иитэбин бу дьиҥинэн творогун уонна сывороткатын онон хаас киэнинэн ол перепелкалар коза коза сывороткатынан творогунан ол перепелкалар уонна туохтара аһаан олороллор Дьиҥэр миэхэ улахан элбэх оннук лично бэйэбэр үүт наадата суох биэдэрэннэн. Ол барыта кинилэргэ баран. Ол битим холобура ымыыттара витаминнээх буоллун диэн уонна индейкэ этэ доруобуйаҕа туһалаах буоллун диэн ол коза үүтүнэн туох творог оҥорон биэрэбин уонна сыворотка. Оччо доруобай буолаллар. Бу коза үүтүнэн оччоҕуна туох хайыр диэ? А так коза буоллаҕына мин Мин абар бу биһиэхэ сахаларга хаам үчүгэй быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ үүтэ оҕолорго саҥа төрөөбүт оҕоҕо наадалаах уонна улахан киһиэхэ эмиэ эмтээх дииллэр. Уонна этэ эмиэ өссө олохтон улахан эмтээх үһү. Онон буоллаҕына казаны иитэллэрэ буоллар. Дьоннор абыран этилэр. Уонна 600 киилэ отунан кыстык. 600 эрэ киилэ отунан кыстык. Чахчы даҕаны биһиги эрдэ биэриибит таһаарыыларыгар ырдатан турардаахпыт коза үүтэ олус хойуу буолар оннотун араас ыарыылартан эмтиир диэн истибиппит биһиэхэ сиһилии кэпсээбиттэрэ. Онтон бу эн икки козалааххын, бу икки козалары бэйэҕэр иитэҕин куурусса эһэттэ кууруссалааххын уонна төһө хастааххыный? Бу манна хаас буолааны билигин 15 бар. Манна хадары чугаһан көрөбүт да? Инники 30 этилэр. Аны маны Олонун аһыллар гынан баран ити дьолоҕуһуна. Дии биһиги. Атын бу хаастары көрөр хайдах эбитий? Хаастар олох үчүгэйдэр. Ити ол туох куурусса мин курдук индюк курдук перевелка курдук буотах. Көрө көрүүтэ олох чэпчэки эбит. Өссө билигин бу хааллан тураллар дии. Ол иһин комбикорму мин бэйэм аһатабын, бэйэм ол үргээн биэрэбин. Онтон манна бу туоҕа территория били олбуора оҥоһулла илик буоллаҕа дии. Ол оҥоһулуннаҕына буоллаҕына таска сылдьыа этилэр бэйэлэрэ. Оччоҕуна экономичнай олох үчүгэй буолар. Хаас олох үчүгэй. Бу биир хаас төһө элбэх аһыырый? Олох кыраны аһыыр. Ити көрдөххө бу улахан баҕайылар. Кууруссаттан кыраны аһыыр. Кууруссаттан кыраны аһыыр да? Олох кыраны аһыыр. Итиннэ икки миискэҕэ куттахпына ону күнүгү аһыыллар. Ото куурусса аҕыйах мүнүүтэннэн бүтэр. Ото хаас буоллаҕына уонна мин ол мин бу хааһы холобура маточная поголовье диэн кыстатан бараммын буоллаҕына били хымыытын инкубациялаары гынабын. Холобура боруобаҕа диэн эмиэ. Чоҕону баҕар үчүгэй буолуо дии саныыбын. Ол иһин иитэбин. Хаас уонна ити сыата олох үчүгэй эмтээх үһү. 100 грамм хас жир гусиный жир буоллаҕына 100 грамм 600 деген тысяч рублей аптекаҕа 100 грамм. Ол улахан эмтээх эбит, ол иһин аптекаҕа атыылыыллар жирэ. Ол иһин иитэбин эмиэ. Барыта эмтээх эрэ буоллаҕына. Дьоҥҥо туһалаах эрэ буоллун диэммин холобура. Доруобуйаларыгар. Ол иһин ити оннуктары буламмын иитэ сатыыбын. Төһө кыалларынан по максимуму. Бу биһиэхэ манна аһаҕас эпииргэ ыйытыылар киирэ тураллар. Ол курдук биһи көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Биир каза, эн казаҕын хаһааҥҥыттан иитэҕин диэтиҥ? Хаҥа иитэбин. Хаҥа иитэҕин, оччоҕуна кыстыы илик буоллаҕа дии? Кыстаабыта. Кыстаабыта. Кыстыырыгар төһө отунан кыстыырый диэн ыйытыы киирбит. 600, 600 киилэ отунан кыстыыр. 600 килограмм. 600 отунан бу эн икки биир каза оччоҕуна тонна 200 буоллаҕа дии. Көрүй, онтон бу манна иһирдьэ көрдөхпүнэ бу хаастары кытта курсалар бааллар эбит дии. Это курсалар даһатан. Ити итилер кыра дахтаттан бииргэ сылдьа үөрэнэннэр олох бииргэ сылдьалларын сөбүлүүллэр. Таска таһаара да хатаатаххына тахсыбаттар ити кууруссалар. Бу хаастары кытта тапсан сылдьаллар. Онтон ол итиннэ таска сылдьар бу маҕан куурусса манна туох иһин киирбэт. Киирдэҕинэ ити хаастар кырбыыллар буо. Инникиттэн туспа сылдьа үөрэммит ол. Ини бэйэлэрин бэйэлэрин киһилэрин бу кууруссаларын тыыппаттар эбит олох. Оннук оттон бэйэлэригэр эмиэ оннук баар буоллаа дии кинилэргэ. Кыра дахтыттан көрдөхтөрө дии ол иһин олох наадыйбат. Индюктар эмиэ онно икки кыра баҕайы сылдьар диити. Онно олох кырбаабаттар. Дьиҥэр хаас кырбыыр. Кырбатар даҕаны курдук буолбатахтар дии курсаларбыт бэйэлэрэ доруобайдара үһүр боруодата ити тугуй? Ити боруодата туох. Поместер этим миэннэри пока боруода анал боруоданы иитэ сылдьыбытым специально яичня ити мясной диэни онтон ол үчүгэй баҕайылар ити өссө улахаттар ити оло Яичный мясной олох үчүгэй эбит. Хымыыта олох улахан. Аты бу хымыыттары эн бээҕэр ылар буоллаҕыҥ дии бу хымыыттара хайдахтарый? Атыылаабаппын хымыттарын. Хайдах хайдах буолар хымыттара? Хымыттара үчүгэй буолар. Аха, олох күн аайы хымыттыыллар. Оны хаастар эмиэ хымыттыыллар. Урут эмиэ биирдэ икки эрэ хааһы иитэн боруобалаабытым. Олор буоллаҕына хымыттара олох бөдөҥ этэ. Хаас сымыытын хайдах ылаҕыный уонна хайдах туохха туһанаҕыный туттаҕыный? Ото билигин мин бу хаастары аҕыйаҕы ордорон бараммын туохтаары гынабын һэ. Хымыытын мунньаммын инкубациялаары гынабын. Эһиилги ырыыга. Оччоҕуна баҕар элбэтэн кэлиэҕим эмиэ. Пока биллибэт. Бэҕин холуна сыдьаҕын хайдаҕын хайыбын диэтиҥ дии. Көрө истэ. Хайдах спростаах эбитий диэн ону. Ону ким да тыласпат буоллаҕына мин туохха бэйэбэр эрэ иитэр буолла аҕыйаҕы. Ото ити биһиги коза үүтүн туһунан сырдаппыппытын кэпсээбиппитин кэнниттэн манна дьоннор ыйытан аҕалаабыттар сыаната төһөнү хаска атыылыырый биир лиитирэтин диэн. Ити этэбин диэтик индюктарга анаан иитэн олорум. Барытын индюктар туохтарыгар били доруобай буоллуннар диэн уонна перепелиная хымыытын буоллаҕына качестволаах буоллун диэн олорго биир. Барытын биири да атыылыы иликпин олох иитиэхпит бу. Дьэ ити курдук оттон индюктарыгар коза үүтүн иһэрдэр. Сөп, дьэр доҕоттор, онтон биһиги бу манна территориябытыгар хаҥа территория диэн буолар буоллаҕа дии. Олбуору туттаары сылдьаҕын, уонна оттон бу манна туохтарбыт көтөрдөрбүт олороллор. Уонна өссө туох-туох баарый манна? Ити убойный сыах турар бу күөҕүҥнээх убойный сыах уонна ол административное здание диэн ити. Итиннэ буоллаҕына туоҕа предпродажная подготовка яйца эҥин компьютерга бэчээттээһин эҥин араас үлэлэр буолаллар. Уонна буоллаҕына холобура итиннэ дууштанаҕын уонан баран дууштанан эҥин баран холобура көтөрдөргө тахсаллар гына ол оннук исписээн оҥоһуулаах. Уонна исписээнэ таҥас баар. Холобура ол ити перепелкаларга, индюктарга сылдьарга кэтэргэ. Кэнники закрытай зона буолуохтаах. Онно буоллаҕына боруота тутуллуохтаах, боруотаҕа буоллаҕына туох баар буолуохтаах. Боруотаҕа буолан маннык ууннан кэһэн киирэр, онно исписээнэ туохтаах раствордаах массыына көлөһөтүн дезинфекциялаан кэһэр оннук боруота буолуохтаах. Кэнники будущем. Онтон ону барыта биирдэ сатаан кыаллыбакка турар дии. Барытын биирдэ гыныахпын наһаа баҕарабын. Онтон уонна ити олбуору буолаары бу пока бу маһынан өссө маһым тиийбэтэ өссө атыылаһарым буолуо уонна сетка буолар. Сетка курдугунан оҥороору Оннук. Дьэ, оттон чахчы даҕаны Татьяна Ивановна олус үлэһит киһи эбиккин. Көрөн наһаа сөхтүм, махтайдым, оттон бу оҕотоҕун көрөн истэн олорор буоллаҕын дии. Бачча улахан хаһаайыстыбаны Олох кыра курдук аныһыт дьон дии. Хүрбэ тыһыынча перепелка бите ол үчүгэй буолуо аны дьоннор спрос баара буоллар мин хүрбэ тыһыынча кыныам этэ диэн. Наһаа үчүгэй буолуо этэ буо. Дьэ, онон доҕоттор, бу биэриини көрө олорооччулар хайаан даҕаны перепелка ымыытын атыылаһарга тиэтэйиҥ, оччоҕуна Татьяна Ивановна перепелкатын ахсаанын элбэтиэҕэ уонна хаһаайыстыбата кэҥиэҕэ уонна кэлин кэлин. Дьоннорго төһө кыалларынан по максимуму кыһаллыам. Оннук наһаа үчүгэй. Көрөр онтон бу манна бу Товароведпын хэп. Ол иһин бу качество товара на первом месте для меня. Үрдүк үөрэҕи бүтэрбитим дии товаровед киһини. Торговый институту бүтэрбитим уонна маҕаһыыҥҥа качество товара бэрбиэккэлиир этим. Оннук үлэлээх этим. Онтон ити билигин ИП буола сылдьабын. Онтон перестройка кэнниттэн ИП сразу буолбут. Тоҕо диэтэххэ маҕаһыыҥҥа үлэлииргэ онно онтон толкуй бөҕө кэнниттэн нэһиилэ буолбутум. ИП. Онтон били государствоҕа үлэлиир киһи били бэйэҥ туоххуттан комфортно маннык үлэлии сылдьар буоллаҕына уонна атын олох атын сфераҕа барар улахан туох этэ ыарахан соҕус боппуруос онтон ыллым даҕаны оннук барбытым уолбун улаатыннарыахпын наада мин хаччыта олорор олох тиийиммэт соҕустук сылдьар куһаҕан диэммин ИП буолбутум онтон уолбун үөрэттэрээри оҕобун уонна дьиэ атыыласпытым биир сыл ИП буоламмын атыылааммын дьиэ атыыласпытым. Утуттаах дьоммун бэйэм мас дьиэ туттубутум. Барытын маһын иҥин төлөөн, хаччытын төлөөн дьоннорун анимайдаан Бүлүүгэ. Онтубайбын көтүрэн аҕалан ити маркаҕа туттубутум, онно көтөрдөрү тутан олорбутум, онтон бу бу тутуулары туттум. Отуттаах ырыттахпына уолум иккилээх этэ. Онно онно дьиэ туттубутум, мас дьиэ. Ол дьиэбин ити көһөрөн ылан маркаҕа олорбутум, онтон бу маннык Ити күһүн пока манна сылдьабын уонна атыһырга эмиэ туттаары сылдьабын. Тоҕо диэтэххэ, Вилюйскай тракка учаастак ылбытым онно туттуохтаахпын дьиэ, олорор дьиэ. Ото хамсааһын, хамсаныы бөҕөтө эбиккин дии, үгүс дьоҥҥуттан илэ бэйэҕинэн үтүө холобур бөҕө буоллаҕыҥ дии. Ото Сиргэ олорор киһи бары хамсанар буоллаа дии. Хамсаммакка олордоххуна хайдах туох да сатаммат буоллаа дии. Туох даҕаны ким гынан биэриэҕэй. Мин бэйэм уолбун оҕотоҕун улаатыннардаҕым дии. Онно буолаана Кытайга почти хас неделя аайы көтөөччү табаарыла. Аны Кытайтан аҕаламмын атыылааммын биир сылынан дьиэ атыыласпытым. Ити маркаҕа. Ол хаҕана ол хаҕана ити малосемейка 80 тыһыынча түһэр. Онно буолан мин 260 тыһыынчалаах этим. Холобура, биир сыл атыылаабым. Үлэлээммин. Инньэ гынаммын ол дьиэни атыыласпытым. Икки малосемейканы холобура биир сыл хаччытын оҥордоҕум дии. Ол кэнники ол элбэхтик үлэлээммин. Это бу онно тэҥнээтэххэ бу үлэ олох чэпчэки баҕайы. Ол ол табаар ыла бараҕын, үгүс ыарахан ол туохтары таскайдыыгын онно ордук ордук элбэх үлэлээх курдук. Онтон аҕалан атыылыыгын. Манна мин сынньана сылдьабын. Бу Куруор курдук кыдьабын бар. Онно били урукку лэбинээҕэр олох чэпчэки. Ол иипи буола сылдьыбыппына. Сөп, дьэ, олус интэриэһинэй бөҕө буоллаҕа дии. Биллэн турар, олус интэриэһиргээтим тус бэйэм диэх хотон ыччакка тугу үһүбүлэҥ этэй бу дьыаланы? Эдэр ыччаттар холобура тугу эмэ үлэлиэхтэрин баҕардылар, олох действуйдаан киирэн барыаххына. Если действуйдаабатаххына, холобура ыараханын барытын толкуйдаатаххына, холобура дьиэ туттан эрэбин диэхпин, ол дьиэ туттан эрдэхпинэ барытын санаатаххына элбэх буоллаады. Ол муостатын оҥороҕун, онтон истиэнэтин булуон, ээ, чэ маны гыммаппын диэн кэбиһиэххин. Ону булаана хара олох ыалаҕын оҥорон киирэн барыахтааххын. Ол эдэр оҕолор оннук гыныахтаахтар. Холобура, тугу гыныахтарын баҕардылар, олох действуйдаан оҥорон киирэн бардахтарына биирдэ сатанар. Ыараханын барытын элбэҕи санаатаххына сатаммат. Тохтоон хаалыахтарын сөп, хамнан. Холобура, дьэ маны мин кыайбаппын диэн чэпчэки оһоҕу гыныахтарын баҕарыахтарын сөп. Төһөннөн ыараханы гынаҕын, оччоннон үчүгэй буолар. Ыараханы кыайдаххына, Хаамай ыараханы кыайыахха наада. Оччоҕуна олох үчүгэй буолар. Уонна хаамай ыараханы толкуйдаан үлэлиэххэ наада. Сөп. Дьэ, Татьяна Ивановна, бүгүн биһиэхэ кэпсээбиккэр эйиэхэ олус махтанабыт. Оннуттан хаһаайыстыбаҥ сайда чэчирии турдун, уоннуттан эйиэхэ өссө даҕаны үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп, дьэрэ күндү доҕоттор, манан биһиги бүгүҥҥү сайылык биэриибит таһаарыта түмүктэннэ. Хас сэридэ ахсын киэһэ сэттэ аҥаар чаастан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар биһиги биэрибитин көтүппэккэ көрүҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын.